60 жыл бұрын ұмытқан өткен шағын түсірейік есіне. Hayırlı taht tınıştı. Hayırlı taht tırşıya. Tırşıya. Çekil. Evet. Bana o kızımızı yedirmen. Kalaya ver. Leyla. Çatsal oynama. Ya ya. Ben de ay da Aysulu. Aysulu olsun diyor. Aysulu ne bata sakın ki? Aysulu? Leyla. Çatsal oynama ya. Şunlar. O kızımızın isminin altın ay deyip koyar mısın? Әлде, өнерді болсын деп, күйші болсын деп, Дина деп атасақ па екен? Дина. Ләйләш, бізге дұрыса ойлану керек, өйткені бес қызымыздан кейінгі дүниеге келген сәбиіміз. Иә, иә. Қалай атасақ екен? Дұрыса ойлану керек, мүмкін? Мүмкін. Толқан ай деп қояр мысын? Ойлайық, ойлайық та терең терге ойлайық. 60 жасы құшағында